Helo, a dwi'n nôl, sori am hyn, sori, ond bod dwi ddim yn y lle iawn. Dwi wedi rhoi gwely bod dim lawr, ond dyma game capture, y peth mae'n recordio fo, dyma fo'n crasio. Ond dwi wedi ffeindio pumpkin, a dwi jyst eisiau dangos da chi, cyn ar ôl fi fita hwn. Be mae o'n neud os da chi'n rhaid o'ch pen chi, mae'n ffynnu. Mae'n ffynnu de. Oce, os na i gael hwn. Fydda i jyst rhaid ar fy mhenni, a mae'n ffynnu. Iawn, oce, twch yn ôl. Swnio. O, yei, oce. Os na i gael y sugar cane i bymadio. Hwna. Gael top, so fydd dal tyfu. Na, swyddo. Diolch. Nid yn drwg. Wel eich neitho, ond fi wedi dal tyfu mwy. Oce. Felly, cwninen, cwninod, cwni. Dwi'n mynd diolch gyda fi beth enw nhw, ond dwi'n lladdu. Dwi'n mynd all pam, ond dwi'n lladdu eto. Nes i drio pam, ond nes game capture fan off eto. O'n i isio troed cwninod. Mae'n un yma. Na, gysyn troed cwninod, Dwi'n mynd i ladd cwninod, sori os da chi'n offended o hyn, ond dwi'n mynd i ladd cwninod tan dwi'n gael troed cwninod i fi gael cambro yn byth. Yes! Na! Yes! Na, di cwninod bach ddim yn dropio fi. Na! Dwi isio blaidd. Dwi'n gorau gael blaidd. Dwi angen blaidd. Blaidd. Neu ladd o chdi blaidd. Na. Bron i fi rhedeg mewn i cactus. Wel, sy'n wedi bod yn drwg. Mae'r blaidd yn flin. Helo blaidd. Yey! Dyna byth bron ddim yn gweithio i fi. Ond wan mae o wedi. Paw. O ebe neith y blaidd. Dun. Yes, blaidd. Yey! Lladd y buwch. Helpa fi ladd y buwch. Yey! Ladd y buwch. Diolch gyda fi. Os dwi'n mynd i fod yn morgu. Sorry. Kill. Oce. Os dwi wedi gael punch ar hwn, neith blaidd fi lladd. Na, fe'n gadael clefydd i fi. Help. R.I.P. cwninan. Chicken! Yay! Dwi at least i lladd o fe. Yslan. Nhw'n gychwyn o ddeu bola, so dwi'n gorau neud o. Na, dwi'n isio fo. Lladd o fo, blaidd. Lladd o fo. Beth sy'n mynd ymlaen, dwi am lladd o. Yey! Dwi wedi lladd o. Wan, dos o ddim o bola. Na, mae'n fwy o slwyd yn y byd yma, dwi'n meddwl e. Dwi ddim yn siŵr iawn, ond bita hwn, bita hwn. Dwi'n mynd yn ôl de, ond dwi'n mynd cofio pa ffordd meddwl de. Dyma di'r problem os dwi'n meddwl recording ar de. Nath o gael lawr ar y fi. Yey, fan o meddwl. Oce, so mae'n mynd yn os.
Dwi'n eisiau dangos bob dim sydd wedi nos yn jyst marw. Os na i lawr fama, mynd i fama, mynd i tsecio hwn, o ie, nes i gadw roed iron yn hwn, gael hwn, fa un o fel nes i gyna. Dade. Dwi ddim yn dall be o'n i'n neud i fan'na, o'n i jyst wedi gael sec fel dwi'n bo. Hwn dwi'n mwy ar y funud, so mi'n dweud hwnna. Helo, Blythe! Fy mlaedd i wyt ti. Dwi ddim yn cerio sa brendi, ond fydd e'n dal nôl mwy. Mae'n chyfyd da. Fydde ddim wneud yn byd heb fy mlaedd i. Fama ti ia? Ti da ti fi Blythe? Neu bwysio chdi ta. Ti'n mynd i fara? Yey, dwi'n mynd i gysgu. Jyst gael stretch bach. Ydy bwyd fi wedi cwcio da. Dwi'n eisiau... iawn, mae'n iawn. 6. Mae'n noson? Dwi'n mynd dall hynna de. Nes i anhofio hwn. Mae'n dal yn dda i gael heinzo, felly os wyt ti'n ffeindio fel gold neu diamonds, fedri di mainio fo hwnna, ond os ti'n ffeindio iron, fedri di mainio fo hwnna. So wedyn ti'n mynd wastio hwnna. Syniad da de. So dwi'n gael mwy o garreg i allu neud hynna. Ia, fel la. Gael 3 arall i fi gael 5 ohonyn nhw. Dwi'n gwybod mynd yn lot, ond ydi o ots. Dim gyda fi. Dwi'n jyst rhoi hwn yma, dwi'n efo golydd, di ots. Os na i de. Na, does gen i ddim digon o bren. So dwi'n mwy. Nes i dweud dwi'n mwy o bren. So faint yn fwy dwi'n da? Maths. Rhywbeth mi dda'n. Os nai 2, dwi'n ond am 6. So, na, mae'n jyst mynd i fod o wast o wood o'n dydi. O bren ta. Be bynnag da chi eisiau ddeud a. Ydy o. Jyst dydwch hynna. Dwi'n dweud o wahanol de. Ydy o och. Na di, da iawn. Os ydy o, gwynwch. Ond os yna lle i chi gwyno. Sori am y laugh na. Dwi'n gofio gweithio. Nes i jyst gwasio fideo o boi mewn chwarae Minecraft efo hogyn bach. Ag oedd y hogyn bach yn bod yn... Dwi'n ni'n byw oedd o.
oedd o'n planio i lladd y boi yma, stripio fel torri'r gwallt fe gyd off a clownio fo. Dwi'n i'n sy'n mynd a gweithio de, ond peidiwch a pictro fo. Neu meddwl am fo. Dim yn y nos at least de. Peidiwch a watched y fideo yma yn y nos os gwelwch yn dda, neu gewch chi breuddwydion urchych, ie, geiriau mawr, ia. So ges i coeden gyda'r, oce. Oh my. Arch yn hwnna, so neu roed o fanna. Ydw i yn cys yn y chest neu beth. Neu dau, so bydd yn un awr. Dwi'n yn well na beth i'n ei dau, ond dwi'n jyst yn haws, so wedyn dych chi'n gorfod mynd i'n ôl fwy o wood. Wedyn chi, nes ymlaen. Dwi'n cadw hwnna rwy. Wel, os dwi'n marw fel dwi'n yn dall. Be na, ia. Dwi'n siŵr os ydych chi'n gallu neud map, ond dyna. Dwi'n mynd i ddod â bwyd efo fi rhag o mae hwnna'n rhedeg allan. Un dda. Am y chicken, mae'n jyst mynd i gymryd rhy hir i gwp, wel, pointless i gwcio, achos mae'n un sy'n yna. Bydd os gyda fi amser i gwcio gwlino yma. Dwi yn mynd i bocio fan mae fyny fan. Dwi'n meddwl lot o bocio fan de, ond yn saff. Dwi'n mynd i fy hun, ddim yn saff, dwi'n mynd i wneud o. Oce, so torch dwi'n anwan. Dwi'n i'n faint o glor a sy'n fwy yma? Oes, oce. Defnyddio gweddill o hwn. Beri jyst gael mwy yn y ogof yma. Mynd â hwn efo fi, mynd â hwn efo fi. Rwy'n neud hi'n hawdd, ond dwi'n yma mynd i wasio amser yn y byd. Fel, dwi'n isio wasio amser chi. Dwi'n manna'n hwn, so neu hwnna yn y cist. Ia! O ia, torches. There's no good silence yna. Faint nid bod e, mae hynna'n iawn. 44. O wel, sori am y cliffhanger, ond da ni'n gorfod stopio yma, oce? Diolch am watchad.